Zangiat hmuifua an ka mingin Pathian thu kin rel de hnak. Ramsong rampuai umtu nu le pa, u le nau, sangtu ning vek sen online program in ning kut nem ning aw ing. Tun zarah Pathian thu kin rel tlang tu hnak thu lu i ril hnak tu au hnak thu ti he zir tlang rel tlang tu i sing. Hmasa lamah khai zeizah maw rel zo i sing. Tun zarah he au hnak thu tina Pathian thu zir tlang hnak nei le thiau tu i sing. Songen hnakin hampa na sing. Biaktlak Pathian nangmah neih hla tun nia kei na siahhlawh santlai lo khai ramsong rampuai um i u le nau i song le khat nu le pa te Bawipa kin ma pon khat hmang te hnenah na Lai Thianghlim pon kam te na kin hlup hnak au hnak thuthang pha te rel tu hnakin caan kin pe man kin ang i kin um hmun ṭen in na thu kin za tu hnakin online program khai kin dah sah man kin ang i tunai he kin rel tu hnak na thunung te na kutnung thianghlim songah na ap in Jesuh Khrih hming ning hiau na ngen tlang ing Pa Pathian. Amen. Au hnak thu he minung pakhat ei thupui ber miangmau laksawng ah tel i au hnak cohla le sing khaw leilung vum ah kin nun man he nun man nei lo i sing. Au hnak kin co hnuafang lekin nun man nei i sing. Minung ah he te hnak vai hnih um ei vai khat te hnak lek ah tu nu pum sungin suak i au hnak co hnak he Lai Thianghlim in vai hnih te hnak ti kin ngah sa i, camanin vai hnih te hnak co lo tu te hmuahhmuah tu hell ah feh ngai khaw, vai hnih te hnak co tu te fangin ian vancung ram nuam Pa Pathian in kin bawtsah hnak, Pa Pathian in mi piangthar te vai hnih te hnak co te hrangah kin bawtsahnak hmun le ram kumkhua hrang kin bawt hmun ah thleng tlang tu i sing. Camanin hemi vai hnih te hnak au hnak thu Mizo ponin piangthar, piang ti tu suak, thar ti hnak tu suak, thar sal ti can cai. Dudia muiphua chin Kawl ponin catianga au hnak thu he thupui zeng ngel ngau. Jonah 2 cang 9 hnak ah au hnak tu Pathian hnenin thleng i, au hnak tu Pathian hnenin thleng i, Pathian ei i, au hnak ti ponkam rengreng, au hnak ti ponkam he minung in nei thil lo i, thil dang ah tu bawm dun hnak, nei dun thil na pui sing, rau hla thu, rau ri ah tu, van thawn pehpar hnak ah tu, au hnak thu he Pathian ei i, Pathian hnenin thleng i. Sam 3, Sam 3 hnak cang 8 hnak ah khai, au hnak tu Pathian ei i ei, na hmuifu tu na minung te hnenah um i, au hnak co te ian fangin Pathian hmuifu he Pathian mi tein co i. Leilung vum ah he hmuifu tu um tu ve i, in a pui khal khaw, leilung vum hmuifu le Pathian hnenah dong hnak hmuifu he danglam i. Pathian hnenah hmuifu ti hnak tu ang hnakin thlun i. Leilung vum ei hmuifu kin dong fangin tu a tawp khum hnak ah lungsiat hnak maw, i lo le khaw, dai am am hnak maw, diriam lo hnak, ang hnak khim thil lo i. Ca he au hnak tu Pathian ei i, au hnak ngah tu rori he minung tein kin kul hnak, kin sam hnak i. Calek zo lo ah a pon hampui ah rel kul ve de ma din tunia khai a pon hampui soteriology ti hnak, au hnak thuthang pha zir hnak he a pon fang ah tu sozo ti le au suak bawm himruai lehrulsak nehhnak pe tiang te. Ca he Greek ponin sozo ti hnak tu au hnak, au hnak pe, bawm, au hnak coruai, au suak ti can cai. Thupui ngai i hemi au hnak he leilung vum mi hmuahhmuah caah Pathian a bawn i, in a pui le a sangtu te ian fangin ian ngah thil hnak. Imanin zir zur zo tui sing minute zeizah hang na maw? Nazi khai sik thiam ang khaw tun fang pa ning khaw. Tun he i hmai ah nazi he rualpui tein i dah sa i hmasa te ah tlawm neu na sau deuh bang i ti le tun tu i fim deuh i hang. Tun i fim lo le khaw tu Zeitin na maw i dahsah tum bang i, a pau thei kha i dahsah tum bang. Rualpuite hiangah um liang i ai cia. A pau thei ngaingai tu kul tu lo bangin ruah ding. Com ve deuh ang kho. Sa lo fang tu a duk dun kul khai thei i. Hmasa berah pakhatnak, pahnihnak, pathumnak, palinak tina auhnak thu rel tum tu ing. Hmasa ber pakhatnak ah outline neu rel zurzo ang kho, auhnak thu pom dan a dangdang. Pahnihnak ah kin ruat sual dehnak auhnak thu. Pathumnak ah Jesuh Khrih ai aiawhnak thil pathum. Palinak ah sanghnak man kin cohnak te tina outline tlawm neu he na ing le outline pali manin minute 20 tu salai. Ca ningmah a hmiau dan thiam ngawni si. Nga li lin hna se tia sing kho. Minute 5 an tukin tham ni maw ling lau hang sing maw? A ruat fawm fawm a sing kho. Com thei ang bar tu rel tum tu pa ngiau ing. Pakhatnak ah kin outline a lut a sing kho. Auhnak thu pom dan a dangdang um i. Pakhatnak ei auhnak thu pom dan a dangdang pakhatnak tu nei a hnia ah sangben ṭial le sing kho auhnak cotu i sing. Sanghnak he minung in sangben ṭial le sing kho. Ciafang lekin auhnak cotu i sing ti pomtu umi pakhatnak ah. Pahnihnak ah leilung vum hmuahhmuah he auhnak co siau zo i. AD 30 ah Jesuh Khrih in cross vum ei misualte ca a pe hnak he leilung vum mi hmuahhmuah ca i. Ciamanin leilung vum mi hmuahhmuah he auhnak co zo i. Auhnak co cia i sing. Tina fehpuitute kinmah hiang neu ah khai a hming rel pha lo man um i. Cati ah kin ram ah khai he vak dek do um ve i. Pathumnak ah Pathian in auhnak cotute ruat cia um i. Ti pawl umi pathumnak ah. Ani tu cotu, ani tu cotu lo. Quantity kha cotu hnak um, cotu lo hnak um i bang. Ani khai kum cazah hnuah, ani khai kum cazah fangin piangthar lai. Cemi hran hmuahhmuah tu Pathian na per ve na pui auhnak co pa maw? Pathian in auhnak he a cotu tu te dah cia i ruat cia hnak um i tia pathumnak ah auhnak thu pom dan a dangdang hnak ah. Palihnak ah tu Bible Lai Thianghlim in kin zirh hnak auhnak thu tu Efesa 2 cang 8 in cang 10 hnak song ah a ninghiau hnak le sang hnak manin auhnak co i sing tinin Bible ei kin zirh dan he um i. Camanin pakhatnak ei tu sangben ṭial le sing kho minung in sangben lo fangin he auhnak he ngah lo hang. Tin pom man pha deuh fangin van kai thul, pha lo deuh fangin a hel a thla dun, van le hel, van le hel tina thi taktak ing lai tun teng ngawn in van hleng thei lo ing tia pomtu um i. A pha tengah, Pathian na per tengah, i lo le Pathian lamah zuam tengah fangin tu van a kuat dun. Mah le mah khai a tun teng ngawn thing le ngawn van tu khelh hlah ing. Kai tengteng ang tiangin pha deuh caan ah, pha lo deuh caan ah van le hel karlak ah khualtlawng zut zo pawl um i. Pahnihnak ah tu mi hmuahhmuah auhnak co i, auhnak co siau lo i, sawmhnak tu mi hmuahhmuah i, kauhnak tu mi hmuahhmuah i, ina pui le a sangtute ian he auhnak cotu i kho. Calek zo lo ah ruat cia, ani tu auhnak cotu cia fangin cotu lai tiangah Pathian ah mi ril um i ti he cia kai he i lo deuh i. Zeiman ti fang cabang salai missionary na per he kul lo i. Cabang salai Pathian na per kul lo i. Zeimanin crusade bawn i sing, zeimanin ke camping bawn i sing, zeimanin online program te a phunphun a suak i ti fangin he piangthar cia fate piangthar lo i. Nu le pa piangthar na pui ai, te le fa naute he thar lo i. Cemi te hrangah generation hnuah ta hlang ai, fate hrangah he, cemi te hrangah he auhnak he a ngah cia i lo i. Automatic in ngah cia hnak dai kha um lo i auhnak he bulpak in sang i. Camanin a nu piangthar, a pa piangthar iang, ani te innsungsang tu van kai tu siau i ti anga ruat thil lo i bulpak ṭenin auhnak he co kul manin ca he pathumhnak ei kin ti hnak te khai he ruat kin kul i palihnak ei tu Bible Lai Thianghlim in zei kin zirh i auhnak kun nan pan i ti he lingfiang kin kul i pahnihnak ah a hnia kin ruat sual dehnak auhnak thu, kin ruat sual dehnak auhnak thu. Cata ah fimzirhnak sang manin minung tam ngai in tu auhnak co cia bang a um i, tahṭhimnak ah Baibal tlawngkai, Baibal tlawngkai he auhnak co i lo i, Baibal tlawng in degree ngah hang ei cia, Baibal tlawng ong manin degree ngah manin pastor pertu ti kha um lo i, Pathian in rau le thianghlim laksawng sawngah pastor pertu hna, evangelist pertu hna, zirhnak ah tiangten laksawng, rauhla laksawng sawngah um i, cialek zo lo ah fim zirhnak man BA, MA maw, i lo le degree sang ngaingai maw, cote he tu nia tiana he thiam ngai banga um, piangthar cia banga um, pawlpui lamah khai piangthar cia bangin dah i sing. Kin upat hnak man khai i tu i, Timote kuat hnih 3:7 hnak ah, zirli na pui ai, thu ngaingai ling ban lo i, ti i. Degree kin ngah hnak manin, fim zir hnak manin, auhnak thawn pem lo i, saing lo i. Pahnihnak ah, member i hnak manin, member kin i hnak manin auhnak co cuang lo i sing. Biaknak pakhat khat ah pawlpui member kin i fangin auhnak co cia bangin ruathnak, ruattu te tam ngai um i, cami pawl rori tu a pawl ah kin um man tu hnem lawlaw i, kin thi ve le van kai tu i sing, tiang ten he signboard hnia ah auhnak um lo i, member kin i manin khai auhnak ngah cuang lo i sing. Mi tam ngai in tu ciami pawl ah um hnaram tu ai, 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 van tu khelh lo lawlaw, tiang ten kin ruat sualnak um dei. Matthai 15 cang 7 cang 8 sawngah, he minung te ka in tu i upat na pui, a thinlung in tu i hnen in a hla ngai i. Farasi ten Pathian, Pathian tiah upat ngai bak na pui khal khaw, a ka in tu Bawipa Pathian he thangphat aan na pui ai, a thinlung tu Pathian thawn hla ngai i. Member ah Pathian mi ngai bangin um, piangthar lo um thei i. Member kin i hnakin auhnak ngah i cuang lo i. Pathian na per ve manin a auhnak co tiang khai um lo i. Pastor per manin, deacon per manin, Sunday school sia siama per manin, mino, nubu, a maw mission, a maw ENM, a maw a phunphun ah biakinn lam ei pervo nei manin, Pathian na kin per hnak manin auhnak co ngah hnak i lo i khaw. Efesa bung 2 cang 9 hnak ah, na per hnak man i lo i, cia salai mi in tluang khawng tu i, ti Lai Thianghlim in. Kin per hnak manin auhnak ngah tu salai mi in tluang khawng tu i, i per hnak man iang, ai, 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 keimah cati per man iang ing, tiah tluang khawng tu i, ti Bible in. Cun kin per hnak i lo i khaw u le naute, Pathian a leh sawng i, tin cang 10 hnak um i. Auhnak he Pathian a leh sawng i. A hnia ah baptisma co hnak, baptisma co hnak he auhnak i tiang a pomtu tam ngai um i. Baptisma co hnak he a ngaingai Bible kin zirh hnak tu tetti khan hnak i. Aw, he, he, Jesuh Khrih he i ai ah thi ei cia tho le i, sang ing, sang taktak ing, auhnak co zo ing, tinin tetti a khan hnak tu ti sawngah nim i, baptizo ti hnak tu phum, nim ti can cai a ponfang a hampui ah, ponham ah. Phum, Bible ah ti theh le ti laih tiang te khai um lo i, phum rori i, a ponham ah phum, cia tu ti ah dak roi ai cia, ti hnia rori ah phum, ti hnia ah nim, caman ti nim pawlpui tin khai he, Baptist te he kin pon in ti nim pawlpui tin a let i. Nim, phum, Jesuh Khrih he kei caah thi ei, a tho leh hnak ah tho leh zo ve ing, ciami nun thar thawn tho ing, Filipi 1:21 hnak ah, tunai a nungtu tu keimah i lo Khrih ing, tiin mi piangthar ten tetti khan hnak he baptisma lang i, baptisma lang he piangthar i lo i, calek zo lo ah, baptisma certificate ngah fangin he nupui nei thil hnak, pasal nei thil hnak, I lo le dan sungah lut tiangin pawlpui ah he thil nei si ngei, thil pha ngai tu i. Ina bui le ciami he auhnak thawn tu peh lo i khaw. Auhnak thawn tu seng lo i khaw, u le naute. Baptisma certificate in van tong lo i khaw. Van pem lo i khaw. Korinthian kuat khat, bung 1 cang 17 hnak ah, cross he zei khei lo ah cangruai pang ngang ti. Cross a luang kin tlanhnak he baptisma langman in he, aw, baptisma thu a vum a um bial i. Cemi baptisma langman in he, kei he cross thu he rimruai pang ngang, hnawmcan pang ngang, i lo zong ah thil fehruai pang ngang khaw tina Paul in he, he mi Korinthian kawhhran laikuat hnak a hmu tu i sing. Cema baptisma kin langhnak he auhnak i pi pa lo i, auhnak i pi pa lo i, auhnak ngah cia tein bawntuhnak tetti langtuhnak sawn he i, ciami hnia dan thlun hnak man in piangthar i lo i khaw. Fel ngai dan thlun. Israel ten dan 613 nei i. Dan 613 nei le ciami dan 613 he thlun ben tek i. Cami he chapter pahin kha nei cia. Chapter pakhatnak ah tu timah. Chapter pahnihnak ah tu titu. Na nu le pa upat tu, Pathian nang bia mah, tiangin timah, titu, tin he pahnin khan i. Cami dan hmuahhmuah 613 he hlun siau tek i, zir siau tek i. Caban sinakok ah nasa takin dan te zirh dun i Israel ten. Ina bui le, cami dan thlun hnak man in van kai tu hnak lam khung um cuang lo i. Lai Thianghlim Galati 2:16nak ah, minung tu dan thlun hnak man in thiamco i lo i, hemi thiamco ti hnak he sual lo hang tina, auhnak co zo, nang he thiamco zo i si, thiamco ti hnak he, hemi he, dan ti hnak he upri, law lam thawn saing hnak i thiamco, nang na luat zo, ti can cai. Ina bui le, minung tu dan thlun hnak man in thiamco i lo i, tin Bible ah Galati 2:16 ah kin zirh i. Dan thlun hnak man in auhnak co i lo i, auhnak co ti hnak tu sang hnak sawn i. Dan thlun ben hnak man i lo i. A hnia, sakhua mi pha man in auhnak co tu i, a ni rau rikin khuai, hetluk sakhua mi pha, mi pha ngel ngau, thiai cia, van kai lo tu ai sum panga, he pa rau ri kai lo tu, he nu rau ri kai lo tu, tiang te khai he um fuat i. Mi pha, sakhua mi pha um i. Hnahluntu bung 2 cang 5 hnak ah khai, cen vanhang hniai um miphun zakip lakai kawitu sakhua mi pha Jute pawl i, Jute pawl he Jerusalem ah um lai tengah ti. Israel mite he hmun dangdang ah salman in um ei tlung nawn lo mi minung tam ngai um i. Ciate he Pentecost nia Israel ten puipui nei ṭiau ai Pentecost nia ah tlung in raithawi hnak te bawn dei. Sakhua mi pha tam ngai ram dangdang in tlung i. Pentecost nia ah thil danglam hnak thleng i. Cata ramdang in a tlungtu te he sakhua mi pha, dan thlun ben, Pathian mi ti dun te, zirhtu te, mah le mah khai pharau bang a ruat, min khai pharau bang a hmu, cemi te i. Ina bui le, Lai Thianghlim in ciate pawl he van kai tu i ti ngan lo i. A hnuah, a hlu pe man in, thil pe thei ngai man in, van kai tu rori i, kai khai i perhnak le i hluhnak tamang zei hang, van tu kai na tu rawn ing, tiang ruattu te he um fuat i. Thil pe he van kai hnak i lo i. Cati tham thil salai tu kin tah hnak in milian ten tham sa kai kho van kai sek tu ang u le nau te. Van kai hnak lam khung he thil pe hnak, thil a tham thil hnak, tangka tham thil hnak he i lo i. Luk 18 hnak cang 12 ah, zarhkhat ah vei hnih rong ul ing, i ngah hnak hmuahhmuah song in seuhat seukhat pe ing, tiin ti i, Farasi pa le siahkhong pa ei song in hnak thu hmutu i sing. Farasi pa in tu nasa takin siahkhong pa he ṭhua in song in i, a hlu pe ben hnak uar dun i, amah le mah veve, kei tu ca zah hlu ben ing, ca tin ti ben ing, tiin cia Pathian thangphat bang na pui ai, Pathian thangphat lam zong i lo in, ciami A hiangai pa ṭhuathnak a hmang i. Kin thil pehnak he uar dunhnak, hngalhnak ah cang i le khaw man nei lo i. Celek zo lo ah kin thil pehnak man ah van kai tum tek i le sin khaw kin thil pehnak in van kaihnak, van thleng benhnak um lo i khaw. A hnia Pathian kihzah baw nei, Pathian a kihzah ngai baw nei, Pathian a kihzah ngai bang a um ban in he van kai tu a ruat pang le sin khaw cia khai he sual i. Siangpahrang uk hnihnak 17:32, 34, 41, cang 41 song ai siar tu ing. Pathian kih ti na pui ai, Pathian dangte khai be thotho i. Pathian nung, Israel ten Pathian nung nei i. Cemi Pathian nung he kihzah ngai bang he um i. Tunai kin behnak Jehovah Pathian he Israel te hmasan bia i. Cemi Israel thuanthu ah he Pathian mi bang a um. Pathian he kihzah ngai bang a um, ayo Bawipa, ayo ti. Ina pui le Pathian dangdang te khai bia pa i. Kop pa i. Israel mi te lakah tu Pathian mi ngai banga, Pathian kihzah ngai banga um. Ca midang fang, midang hnen fangin tu amah te banga um zian zang ti cai. U le nau te, Pathian mi bang menman he van kaihnak ngah lo i khaw. A hnia, songen ben manin van kaihnak he i cuang lo. Rong ul ben manin van kaihnak he i cuang lo. Matthai 6 cang 5 cang 7nak songah cata mi thil pehnak, songenhnak tiangte pawl a phunphun rong ulhnak thu te hmu tu i sing. Matthai 6nak songah sik le sing khaw cata thil tam ngai Jesuh Khrih in ani te tu a ngah tuhnak ngah zo i tihnak pon ka tam ngai hmu tu i sing. Heta ah songen, saw ning ngen fangin mi phalak tla te bangin ngen mah i fiang ngai in ning rel ing, amah te ngah tuhnak ngah zo sek i. Lai Thianghlim songah Matthai 6 cang 5nak ah saw ning ngen fangin phalak tla te bangin ngen mah i kin ti. Phalak tla te he kin pon ah he phangai banga dak, piangthar ngai banga dak, thar lo ziar. Songah tu buai hlen. Thi ngai ngai salai. Kai ning maw ti. Piangthar ngai banga le dak bon mipui hmai ah le ma tawp khum tu cu. Gentile te bangin not lek lo in a rei ngai khai songen kul lo i tin Bible ah kin rel i. Rei ngai man, ma hnawkhum cuh dun, hnawkhum cuh dun. Comneu fangin he Pathian a chang cuang ti tu i cuang lo na pui ai cia. Pathian mi bang a dak hiam ngeu, songen ben ngai ayo, cia te bang songen tu ai a ti. In hleng le khuatu mi ar sep, a zei khai cuang lo, dang cuang lo. Tam ngai um i. Kin thinlung sia va dan. Auhnak tu let khan cuang lo. Auhnak ngah banga songen ben ngai a um ciang te khai. Auhnak thawn patet lo i. A hnia ah mi fel ngai, mi fel ngai manin van kai tu in ruat i le sing khaw van kaihnak pem cuang lo i khaw. Hnawhluntu 10:22nak songah miding fel le Pathian kihzahtu Jew mi pawl hmuahhmuah an khai upat rauhnak ralkap 100 hotu Cornelius in kin ruai i tin ti i. Ta Cornelius he piangthar lai lo i. Ina pui le mi hmuahhmuah an tu he pa tu Cornelius tu Pathian kha kihzah i au fel lawlaw i ralbawi i. Rom ralbawi i. Ala Pathian daih ngai, Pathian mi ngai, he mi te nga he rau thla thianghlim ngah lai lo i. Joppa khua i Peter a ko te ngai, cemi hla nei thu i tu nei he. Peter in a hleng hnua fangin Pathian thunung rel fangin cia fang lek piangthar lai i. Tun he Cornelius he piangthar hlan neu ei pon fang i. Cei lo, a fel dan men ma lo i. Fel lawlaw, mi hmuahhmuah kha upat i. Ina pui le auhnak co lo i khaw u le naute. Cemanin Lai Thianghlim Thufim 14 cang 12nak ah minung caah a dik bangin laknak lampui um na pui ei a tawpnak ah thihnak fehpuitu lampui cang i. Thufim 14 cang 12nak ah a he tu ngah rori hang, a he tluk rori Pathian na per ei. A baptisma le lang zau, member le i zau, cemi member um hnalam tu kin tu van kai cia tiangin maw auhnak kin ling sualnak tu nai kin rel te hnak he auhnak ngah ciang lai lo i sing kho u le naute. Ciami a ṭhum dun pang le sing kho. Tunah repchia eng i sing. Tunah mipui zeikom kin thi ai, urhnak pulhnak lakah le ral lakah um i sing. Camanin hemi auhnak dik lo, auhnak sualte he kin nunah hnangam panga sing kho. Zeithawn bang i ti fangin khu le kham lakah i zan lakah, khu le kham lakah i dei cia a hniatu kham. Sathar tlangleng hnak hmunah amah tu ling lo. Zinglam khuavar fang tu, "Ayo, hiang lakah i lo pang maw, ayo," tia lau. Cabang minung bang e cang thei sing. A zan ah tu hmu lo man, ling lo man, muang ngai a it pan hang e. Thang hna hmu fangin tu, "Ayo, hiang lakah um i lo pang maw?" A ling le fangin he a lau kul dan te he ling i. Lau ama mi. Cati banga kin cang thei manin, ciami neu khai rel tlang kin hiam. Pathumnak ah, a thupui pathumnak ah, Jesuh Khrih ei aiawh thihnak. Jesuh Khrih ei aiawh thihnak. Phathnak le pehnak le perhnak te man i lo ei, Jesuh Khrih ei aiawh thihnak manin, u le nau nang le kei kin luat i kho. U le nau nang le kei auhnak co i sing kho. Ta thil pathum in Jesuh Khrih aiawhnak thu rel tu ing. Taksa, thinlung, rauhla kin aiawh i. Taksa pakhatnak ah, Isaiah 53 cang 5 hnak ah, amah in kin dan pahbalhnak te manin hliamhma tuar i, vit a tuarhnak hliamhma manin kin cak i. Matthai 8:17 hnak ah, kin urhnak hmuahhmuah khai phur siau i, Peter kuat khat 2:24 hnak ah, a taksa ruangpum rori in thingvum ah kin sualhnak te phur i, vih a tuarhnak hliamhma in kin cak ruai zo i. Zeitluk sunglawi i, kin taksa rori he Jesuh Khrih kin au i. Bawipa Jesuh Khrih in he zeitluk in tuar i a taksa ah savun rihual Rom ralkap ten saivithnak he lam ah tu hmu de tu i sing. Tun tu saileng khe um lo hang ai cia hmu har ngai i. Tun ai naupang suak thar ten tu suak thon ten tu ling lo khai thei sing. Hlanlai ah saileng san lai fangin tu saivithnak khia rihual neu um ai cia. Ciami rihual neu in a kut awh tu, fungkek rua maw, zei ang maw, tin hai ai cia, rihual khau iau in bawn hnakin he sai he vit fangin sai he cak ngai in dawp i. Saileng san lai fangin. Cati bang savun hualhnak, savun ripen, 12 rori he a hmur ah ngasiau hling bang, minung vit i le khaw taksa ai thil tuhnak ngasiau hling bang dah i. Rihual 12 a hmur ah ngasiau hling bang thir um i, ca he Bawipa Jesuh Khrih veikhat a vit fangin vei 12 rori a taksa ah harsa i, a taksa ah vei 12 rori meihma tuar i. Cami savun rihual 12 in vei 40 vit i. 12 le vei 40 hmiauh fangin tu vei 480 cang i. A lun a ke tian banah meihma lo lekin thisen lo lekin dim i. A lu ah hling lukhup. Aw, Judah siangpahrang tiin a hnih cip hnakin hling lukhup khusa i. A luvun hmuahhmuah zikin thisen in a lute hmuahhmuah in a luvun in thisen in a taksa hmuahhmuah dim ai. Ciami savun rihual 12 a vithnak manin a taksa vei 480 tu meihma lo lekin dim i. A kut pahnih sikun in khen in, a ke pahnih sikun in khen in cross vum ah tar i. Ai aw, Barabbas tihnak pa he misual i, rampui dodaltu, rukkau, hampalak ah um, a phuaih thawn in mi rek, mi tangka cuh, catina cozah pui in he, he mi pa tu cross vum ah, thing vum ah rek tuh hnakin thu pe cia i. Cami Barnabas tihnak pa he luat ruai ai Jesuh Khrih he cami pa caah thi. Ai aw thihnak tihnak tu cia pa misual pa tu luat ai misual lo sawn pa a sa thui. Bawipa Jesuh Khrih thisen taksa rori in luangkin tlan i. Korinthian kuat khat bung 6 cang 20 hnak ah, zeiman ti fangin ning tu man ei leimi i si. Caman in Pathian ei i hnak ning taksa ruangpum le ning rauhla in Pathian sunloihtu i law. Pathian Bawipa Jesuh Khrih in a taksa a thi hnai rori in man pen kin lei. Man pen kin lei manin kin taksa kin rauhla he Bawipa Pathian sunloihtu hnak rori in he Baibal Thianghlim in kin zirh i. Efesa bung 5 cang 23 bi hnak ah Khrih tu taksa ruangpum kin autu i, Efesa 5:30 hnak ah kin tu Khrih ei taksa ruangpum a tisa le a ruh i sing. Kin tu Khrih ei taksa ruangpum a tisa le a ruh i sing. Mi piangthar, vaihnih te hnak co ti hnak he Jesuh Khrih in kin ai awh siau zo ei, ciami a sangtu te paupau he Jesuh Khrih ei tisa, Jesuh Khrih ei ruh. Tun ei hemi he mithman he, hemi mithman i awh kong khai he Jesuh Khrih tel i. Sermon tun i timlam hnak hemi lai hnak i awh fangin khai Jesuh tel i. Hemi lai ngan hnak writing board i awh tengah fang khai Jesuh Khrih tel i. Khuat i awh tengah khai Jesuh Khrih tel i. Zeimani a taksa i hang manin, a ruh i hang manin, a tisa i hang manin, Khrih ei nei hnak taksa i hang manin Jesuh ei i. A sangtu te hmuahhmuah Jesuh Khrih taksa i hang sing. Zeimani ai awh na taksa tuar duh hnak hmuahhmuah Jesuh in tuar zo seu i hang. Na kut ei thil bawn phalo hnak, na ke ei na feh sual den hnak, na thuruah sual den hnak hmuahhmuah, na lung phalo hnak, na thinlung hnawm hnak hmuahhmuah, na siava hnak hmuahhmuah Jesuh Khrih thisen in luang na tlan zo i, man pe in na lei zo i, thisen rori man i. Caman he na taksa rori he Jesuh taksa, Jesuh ruh. Auhnak tinak he thil dang bawn kul lo i, phata kul lo i, sangtu na ca thi, na ca luang liam i, a taksa i meihma hmuahhmuah he, a taksa i a tuarnak hmuahhmuah he, nangma ca tuar i, keima ca tuar i, ca he sang le sing kho, auhnak co i. Pahnihnak ai awh. Thinlung, Jesuh Khrih ei thinlung a tuar a har dan hmuahhmuah he kin thinlung ciang hnak ai. Isaiah 53 cang 4 hnak ah, amah in kin thinurnak te phur ngaingai ei, kin lungsianak te khai phur siau i. Kin thinurnak te khai phur zo siau, kin thinlung siavahnak te hmuahhmuah khai phur zo siau i. Na thinlung phalaunak te hmuahhmuah te khai Jesuh Khrih in a veksan tuar zo sek i, phur zo siau i. Luk 22 hnak, cang 42 in cang 44 ah, Gethsemane vuandum sung ei Jesuh Khrih thinlung khoihnak hmuahhmuah he, na thin phalo te hnak hmuahhmuah somtu hnak ah Jesuh Khrih ei thinlung thlengtu hnakin Lai Thianghlim ah tam ngai kin ngat hnak um i. Lai Thianghlim siar vivo tu ing. Luk 22 cang 44 hnak ah, a thin khoi ze ei, rauh ngai in sawng in am am i, a thlan tu thisen far bangin leipaw ah far i. A thinlung khoi, misual te ca i a petu hnak te hmuahhmuah a thinlung khoi, misual ca i tuufa neu. Zei hmuahhmuah phur liangtu in, zei hmuahhmuah tuar liangtu in a pe duh hnak Jesuh Khrih na ai ah a thinlung khoi a ur dan hi men ma lo i. Sam 22:14 hnak ah, Sam nambat 22:14 hnak ah, i thinlung khoi, khuaihluti bangin i song ah zur sek i, a zur, a zur, a thinlung a zur, a thinlung, a thin hmuahhmuah a veksen khoi siau i. Ezekiel 36 cang 26 hnak ah, thinlung thar na petu ing. Pathian hming sunglawitu seh. Thinlung thar na petu ing. Kin thinlung siavahnak te hmuahhmuah he Bawipa Jesuh Khrih thinlung thar na petu ing kin ti. Na tisa song ei lungto thinlung tu lang ngang kho thinlung thar na petu ing. Ezekiel 36 cang 26 hnak ah Thinlung thar na petu ing. Lungto bang thinlung, a hakmi thinlung, a puarmi thinlung, mi ta hnakin hngal thinlung hmuahhmuah te he tuna Jesuh Khrih na sang ve le fangpan he Jesuh Khrih in thinlung thar na pen i. Calek zau lo ah Hebru 10:22nak ah kin thinlung ai sia le pha linghnak phalo tu lon in thinlung dik thawn Pathian ben nga sing. U le naute, kin thinlung ai dik lo hnak hmuahhmuah te lon in thinlung pha thawn Jesuh Khrih luang na tlan hnak te he ben in sang in kin kul i. Korinthian kuat khat 2:16nak ah in a pui ai kin tu Khrih ai thinlung nei i sing. Tunia in a pui ai kin tu tiin um i, Lai Thianghlim ah. In a pui ai kin tu, mi piangthar lo te thinlung le mi piangthar te thinlung heta dak i, in a pui ai kin tu piangthar te muahmuah vei nih te hnak Jesuh Khrih kin sang hnak man i kin cau hnak tu kin tu thinlung thar Pathian in kin pe. Khrih ai thinlung kin pe. Khrih ai thinlung ti hnak tu thinlung nem i, thinlung daih kul i. Filipi sawnglam ah khai hmutu i sing. Rauhla ai awh hnak a hniah pathum hnak in Filipi 4 cang 4 hnak ah angtu i Pathian thawn ning pe zom dun manin angtu i notsal ngang angtu i. Lai Thianghlim in Pathian thawn a ning pe dun sal manin angtu i. Minung thu ah zir zo i si ngai nai neu ah Korinthian kuat hnih 4 cang 4 ah rauhla tu thim song ah um i leivum Pathian in ti hnak he Satan rel hnak i cemi song ah kin thin lung, kin rauhla he thim song ah thup i dah i Satan in Pathian hmuthil duh lo hnakin mi piangthar lo te thinlung a song ai rauhla he thup sa i ti. Ceman khawm ah sing ti khai ai hiam hlah man hlang hlah ing ti. Bungduai kin unau pa pakhat a hming rel kiau fang tu phutu lo man. Bungduai ti rel phar in i lo hang na pui rel ngah pang kiau. A hming khai suak dawn cop lai. Khawm sawm de Bungdaw lam ah Pathian thu zir, Pathian thu rel feh tiang caan ni neu khai dei ve ing. Gospel tlawng. Ya kin unau pa he saklam a um i cia motor na i cia tet ba khan ing rel ngah la la cop motor na i ti fang tu tam ze lo i le motor na i he ling ke wai si kho. Khawm sawm le khawm ma mi el um lo. Ai lo, ei lo, ei lo ti. Ai a fet tu lo maw, siapa fet tu lo maw, ang ki thleng riang ti. Koi nia um lo. Sawm ṭiau, koi lo ṭiau. A ka tu ei lo, ei lo, ei lo ti. Ina pui le, a biakinn, a taksa biakinn a ve khat khai hmu ong lo ing. Cia khai cia, zaizai khai ta tu se, Pathian thu ta hnakin thil dang ah he Satan a thupsa hnak man i tui, tian ruat ding. Cian minung thu a kin rel zo hnak ah mi tuak he rel ing le, cata, kin rauhla he thim a um fang he thinlung he bawi i, kin taksa he sal ah dah i, ti he nai ah zir zo sing. Ca rauhla Pathian thawn kin pehtlaih ve le rauhla he nungai kin rauhla songah Pathian rauhla kop fangin he kin he kin nung i. Cavangin rauhla he Pathian in control ang man cia piangthar ti hnak tu Pathian a control hnak minung te can cai hang. Ca ve le fangpan kin thinlung he tluang, kin thinlung he pha, kin taksa he a hlan ei buannak te muahmuah mi tuai kin dai, kin relnak khuat phalo dai hnak, kutzep a phunphun kuak maw zai ang maw tiang te pawl thil dangdang. Ciang te muahmuah te he lon sek i hang. Nun thar, thinlung thar, taksa ah rem lo, mawi lo te muahmuah khai lon in Pathian thu hla ai aw cia pa tu, a hlan ah tu ciang ta lon ang tun tu, a la hai, a nun mawi dan ai a, a daih kul dan ai aw, a nun daih kul dan. Tina Khrih taksa ruangpui dak i hang. Rom 5 cang 8nak ah Pathian in kin it dan tu he tin lar i, misual kin i lai ah kin ca thi i, misual rori phata tu a cati tu ta kin ti lo i, kin sual lai rori Jesuh thi. Cami kin sual lai pahpah in Jesuh he let than, Jesuh cohlang, Jesuh sang i le sin kho mi thar. Pathian thawn a pehzomnak nei zo manin Filipi 4 cang 4nak song ah kin siar zomnak ah angtu i Pathian thawn ing pehzom dunnak manin angtu i notsal ngang angtu i ti rori. Angtu ih not sal ngang ti thupui ngelngau manin Lai Thianghlim not sal ngang ti rori. Ai-awh thihnak ah taksa, thinlung, thlarau kin ai-awh sa siau i, Jesuh in pe zo siau i, Korinthian kuat hnih bung 5 cang 21 hnak ah sual a ling a ling lo tu tu kin caah sual puh tuar i, Jesuh Khrih sual a ling lo lawlaw he kinmah caah sual puh tuar i thing cross vum ah thihnak tian man tuar in na caah na thi tu hnak mun ah Jesuh thi ai, Bawipa Jesuh Khrih ai luang a liam cia zo hnak te hmuahhmuah tun nia nang le kai in sang i le sin khaw, au hnak i khaw, au hnak i khaw. Delhi ah kin unaupa pakhat um ai cia, saya pakhat ah i rel hnak i, thu ngaingai thu i, zutama i ti. A lingtu um pang le sin khaw kai ngaithiam tu i lai, kin vek sen thazaang ngah tlang theitu hnakin ruat manin rel tu ing. Cami zutama kin unaupa he, pawlpuite, sangtute, in le sayate an song en sa de, zeizah maw neu khai kut ken thawn a leng de ing ti. Veikhat tu Pathian thu rel in khai ngai hiam de lo le, amah le a khi ah he cross or meng i ti. Ca saya pakhat in na khi le cross or si, au hnak thu le let khan la si, Pathian thu le el cio si, na khi or kha or mah, ti na hau i ti. Cia sawn ve vual le kin unaupa in, kai i or hnak cross tu thinglamteh tu Jesuh thinglamteh khai lo. Tuni a rori a paradis tawk do na sing titu pa cross thinglamteh khai lo. Hell feh tu pa i cross a or yang zai ning, ning ai caan i tin ti ti. Ciang tang he thil ruat ei ca thin ur thei dan. Cross tu or ve. Ca hell feh tu pa i cross a or yang ing ning zai ning thing ning ai kar i zai man ciang i cross i khi tian tian man hawk roi si ti cop lai thilim. Au hnak thu a pom a pom hiam lo um. U le naute, cross ti hnak he na ai awh hnak, i ai awh hnak, na thitu hmun ah Jesuh Khrih in luang kin tlan hnak hmun i khaw. Cross ha a vek sen khen zo i hang. Rom 6 hnak ah sual hnak tam hmun ah a ning heu hnak tam i, a ning heu hnak tam amam tu hnak in sual bawn tu amam i sing maw? Bawn hlah e, kin tu kin thi zo i ang ti. Kin tu kin thi zo i bang. Cross vum ah kin thi zo. Jesuh Khrih a thaunak ah thau zo man nun thar thawn tunia nung kin kul i. Kin taksa rori khai Khristian nun mawi, nun pha, daih kul kin kul i. Cati tu rori nung tu i sing. A tawpnak ah, a point pali hnak, a tawpnak ah, nazi sik thah ve hliau ing. Tawp tu i hang ing. Sang hnak manin kin co hnak te, tin a tawp tu ing. I rualpui ten hau lala pangai. Tawp vualang. Sang hnak manin kin co hnak te, pakhat, pahnih, pathum, pali, panga, paruk, pasarih, pariat, pakua, 10. Tian a nga ni ngai cia, cami 10 tian man tu rel tu thotho ing. Pakhatnak ah Sam, nambat 103 hnak, cang 12 hnak ah, ning sual hnak te tu nisuah hnak le nitlak hnak hla bangin ning hla roi zo ing. Sang hnak manin kin co hnak, kin sual hnak te hmuahhmuah a hla pui kin thawn sa i. Pahnihnak ah Jeremiah 31, cang 34 bi hnak ah, a sual hnak te ngaithiam ngang khaw, a mawh hnak te khai hih tu nawn lo ing, keimah Bawipa in ti ing. Bawipa amah hming sal rori in pong i. Jeremiah hnenah sual sir in Bawipa hnenah a leltu te hmuahhmuah, a sual hnak te ngaithiam ngang khaw, a mawh hnak te kha hih tu nawn lo ing, hih lo lawlaw hang. Na sual awk te, na sual awk hnak, na pha lo hnak te hmuahhmuah khai, na piangthar ve le fangin, vei ni te hnak na co ve le fang pa in Pathian in na phiat sa sek i. Catluk a sunglawi i, pathumnak ah, John 1:12 nak ah, Pathian in a fa dinhmun ah kin co i. Palinak ah, John 3 cang 3 in cang 5 nak ah, vei hnih te hnak co, ti kin pom i. A hnia ah, Korinthian kuat hnih bung 5 cang 17 ah, thil hlun hmuahhmuah bo ei, thil thar ah, thil thar ah kin suah i, thil thar ah cang i sing. John 5:24 hnak ah, thih hnakin nun hnak ah lut zo i hang kin ti. Nun hnak sawng ah lut zo i hang sing. Rom 8 cang 1 hnak ah thiam co. cawhkuan hmuahhmuah pe zo sek. A veksan bau zo, thiam co. Tunah thawngtote he a degree kum 5 i le kho kum 5 khim fangin luat i, aw, nang hi misual lo ang a si. Na sual hnakte hmuahhmuah pe siau zo i si. Cawhkuan tu hnak hmuahhmuah kho pe siau zo i si. Nang he tunin panin mi phai hang si tlung tu hang. Thiam co. Jesuh Khrih kin co ve le fangin Rom 8:1 hnakah thiam co kin ti. A hnia ah John 15 cang 15 songah sal i lo in rual tin na ko tu ing ti. Sal i lo hang, sual sal thawng a um lo hang, Jesuh Khrih in i rual tin na ko tu ing tin kin ti. Efesa 1:23 hnakah Khrih ei ruangpui kin ti. Jesuh Khrih ei ruang, Jesuh Khrih ei taksa, na lun na ke tian ban he Jesuh Khrih a vek sen na i liang i hang. Korinthian pahnih kuat hnihnak bung 5 cang 20 hnak songah Khrih palai i sing kin ti. Jesuh Khrih ei palai. Palai tinak he a man nei zei. Thuphurtu. Zei hmuahhmuah a kut song a um liang i. Ram ei palai, ram khat le ram khat palai khai thupui dan tu. Kap dun bertu hnak, a phunphun a remtu lo hnak te, bawntu le a pahnih ei thil zei hmuahhmuah tawlreltu tu ah palai thupui. Cemi palai thu te khai, leilung vum thu lam te kha tam ngai um na pui ei, Bible thianghlim song ei, palai kin ti hnak tu, Jesuh aiawhtu hnak, vanlam thu, vanlam thu reltu hnakin nang le kei he palai a kin dah i. Celek zo lo ah, Hebru bung 10 cang 12 hnak songah, i khalselei, Khrih in sual hnak hrangah hi bawl hnak tu veikhat pe cia, veikhat pe ei ciami tu kum zangza cang i hi bawl ti ta. Khristian kin i hlanah, Pathian nung kin ling hlanah hi bawl miphun i sing. Khuavang bia i sing, kin he Laimi te he hi bawl i, ciami hi bawl te hnak he thisen kul i, thisen lo ngah lo i, thisen rori luang kul i, hi bawl, Jesuh Khrih in veikhat a hi bawlnak tu kumkhua i ti. Khuavang kin bia lai ah kumkhua lamlam rel mah. Kin ur hi bawl kul. Lo, fangphaknak tu ah hi bawl kul. A phunphun khua hrangah hi bawl kul. Mei kin kang duh lonak ah hi bawl kul. Khuavang, rawrei pangang khuati hi bawl, hi bawl, hi bawl. Tunai hi bawl Bible a kin rel hnak tu kumkhua hrangah i nang le kei Jesuh Khrih hi bawl, nang le kei ca a hi bawl hnak cross vum ei a thisen pe hnak he kumkhua i kho. U le naute, tunia ei kin forh duh hnak, au hnak thu, hmasa ber ei kin siar hnak bangpa in au hnak neitu he Pathian i minung he bia dun thil lo i sing. Au hnak neitu he Pathian i, Jonah bung 2 cang 9 hnak songah au hnak tu Pathian in, Bawipa Pathian hnen in thleng i, Pathian hnen le kin thleng thil hnak le Pathian le kin pe thil hnak manin tunia ei kin forh dun hnak, au hnak thu kin vek sen vum ah a thar in Pathian in hmuifu kin burhsah tu seh. Amen. Angze.